Paunakte a lian 30, a neu 1 pan 33. Jakeh tapa Agur thugente thusuak khat. Hih pa in Ithiel tung, Ithiel le Ukal tungah a gen ahi hi. Mihing lakah thu thei lo pen ka hi hi. Mihing theihtelna ka nei kei hi. Pilna ka sin nai kei a, Siangthopa theihna lah ka nei kei hi. Kua vantungah kahto in hong kumsuk khin ahi hiam? Kua in a khutkuak sungah huih khawm ngei ahi hiam? Kua in puantualin tui tun thei ahi hiam? Kua in leimongte khempeuh phutkip ahi hiam? Ama min bang hi a, a tapa min bang hiam? Na theih leh hong gen dih in. Pasian kammal peuhmah mel hem lo a, ama sunga bute adingin lum ahi hi. Ama kammalte behlap kei in. Na behlap leh hong taihilh ding a, zuau phuak na suak ding hi. Topa aw, nang tung pan na nih kong ngen hi. Ka sih ma-in hong nial kei in. Zuau genna le khemna tawh hong kigamlasak in. Zawnna ahi a, hauhna ahi zongin hong pia kei inla, ka nisim an bek hong pia in. Tua hi kei leh hau lua leng nang hong kitheihmawh bawlin, Topa kua hiam ka ci kha ding hi. Zawng leng lah guta in ka Pasian min kong daisak kha ding hi. Nasempa khat a pu tungah gensia kei in. Nang hong hamsiatin mawh na khu kha ding hi. A pate uh hamsiatin a nute uh thupha a pia lo mi om hi. Tua bang mite amau mita siang a kisate hi a, a nitna uh lah a siang tuan kei hi. Tua mite kiphasak mahmah uh a, van dak vauvau in mi neu mu uh hi. Lei pana mizawngte le mihing laka a tasamte valhtum nadingin a ha uh namsaute hi a, amaute khaguh ah temta kiphut hi. Vot in tanu nih nei hi. Amaute in, "Hong pia in, hong pia in," ci-in kiko uh hi. Kham hun a nei lo na thum om a, phazo a ci ngei lo li om hi. Tuate in hankhuk, a cingsul, tui tasam leitang le phazo a ci ngei lo mei ahi hi. Pate simmawh a, nute thuman ding a awlmawh lote, mitkuam sunga va-akte in khelkhia-in, musanete in ne ding uh hi. Lamdang ka sak luatna thum om a, ka theihtel loh li om hi. Tuate in huihkhua a muvanlai lampi, suangpi tunga gul lampi, tuipi vumte tunga tembaw lampi le nungak le tangval paina lampi ahi hi. Angkawmnu gamtat zia hih ahi hi. An ne-in a muknul a, khialhna bangmah ka bawl kei hi ci hi. Leitung a lingsakna thum om a, a kithuak zo lo li om hi. Tuate in nasem khat kumpi suak, mihai an kham, kuama ngaih loh numei khat pasal nei, nasem numei a pi mun suankhia ahi hi. Leitungah neu mahmah napi, a pil lua mahmah na lite, miksite a hat het lo ganhing hi napi, nipi lai-in an khol uh hi. Sakikte vanglian het lo napi, suang hengah kua bawl uh hi. Kauphete in kumpi nei lo napi, a thuang a thuangin gamta khawm uh hi. Innhik khutin kiman zo napi, kumpite innte sungah kimu hi. A pai ciangun thupi suak thum om a, a kalsuan tawh kilawm li om hi. Gamsate lakah a thahat pen bangmah a kihta lo, humpinelkai, a kihisaka a pai, aklui, keltal le a kimkawta galkap om kumpipa ahi hi. Haitatin nang le nang kitawisang ahih keh, gitloh na sawmkhak leh na khutin na kam hum o. Ahang in bawngnawi toktok leng thawhbat suak a, naknuai leng sisan a luan bangin hehna so le kiselna piang hi.